for watching. Yɛn i̱ diaal in tin guic nɛy. Kɔn i̱ nyɛ kur bi nɛy rial kui̱c mɛ. Bi nɛy rial kui̱c mɛ. Köör jɛn ta̱a̱dä ɣän dualɛ kɛ nyɛ kur kɛ maar kära ciɛ köör. I hope I understand one day. La ja go̱o̱rɛ bɛ ŋa attack. Ko la lo̱k ɣöö ca IO mi ca IO mi ca guëër mi nyɛ kun ɛn jälɛ gäk gäk. Ɛ duŋ IO la problem damɔ. Ɛ jɛn ɛ guiy yɛn ruac gäk gäk pan kä jɛ cä kɛ kick out kɛnɛ nyɛ baŋ tut waŋ. Mama ruac kɔnɛ tämɛ nɛmɛ kɛ tiɛ cä lat pan kä jɛ. Ŋuɔt amäni ji̱ Kuɔth. Cieŋ telephone kiɛn. Cieŋ ɛ kam nhial. Because raan mi ji̱ raan palä. Kä ci ruacni ti jiäk ci kä lat kɛ ciaŋ kä ɣöö ci ŋɛɛny kä go̱o̱r jɛ bi yik lat kä you proud of what you talk about. Ma lakin la kɔn a puc ni kɛ Kuoth Nhial. Ɣän nyɛ baŋ cua kɔn puc ni kɛ ɣöö palä. Nhiam Kuɔth Nhial. But you know what? A raan ci ɛn toy kä ci ɛn cartoon. I'm a human being. Ma gat in nuɔ̱ri ci kɛn a da yap. Kɛ nhök däkɛ kɛ, kɛ luth däkɛ kɛ. It doesn't matter. Dee kɛn a cover up, dee kɛ nyiëëkiɛn cover up, dee kɛn ɛn la wuni ti thuɔ̱k. But ɛ kɛn in kɔn in ku nyiee manikiɛn la humiliated. Kɔn diaal. Te raan kɛ right ko ɛŋa mi go̱o̱ri di support politically. Ja̱a̱ŋ ruac nyiëëkiɛn. Bär ruac nyiëëkiɛn. Tɛɛt ruac nyiëëkiɛn. Ɛ yɛ muɔc ɛ example i̱ da̱a̱ rɛw. Nyam ɛmɛ mɛ la wac gaan kä mɛ. Mɛ cia la Aluel Kɛrpino Kuɔny Anyin Bol. Pec dɛ kɛɛliw la ti̱ŋɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö cɛ lar ɣän nakä 64 tribe. Mi ci wä kä pec Aluel zaatu, nyɛn poth ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ lɛ dony. Ala ka poth mäni nyin nya ɣɔ̱ wuɔl. Ɛ nyamɛ daanɛ ɛ wac nyini. Guɛcä yɛn diaal thi̱n, yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. You guys like her so much. And I appreciate that because raan malä. Cɛ lar ŋän lo̱kä mi cia li tribalism. Walai nakä 64 tribe. Nyin kɛ diaal bɛ kɛ post ba kɛ lɛ guic cär kɛ kɛ funny ni, but that's how she is. She's a very good girl. Ba nhɔk ɛ 64 tribe kui̱c. Kä thil ram mi derɛ mi kueth kä community diɛn. I̱ kɛ ɣöö ŋu la ja̱ lar mɔ nhɔk ɛ 64 tribe ca dee kueth. Ɛ kɛl. Ɛ nyan Tuc Mayardit ɛ cua rɛ pär wi̱c. Nyamɛ mi cia li Linda. Linda Prak. Cäŋ ɛ dan ɛ cɛ jɔɔc kä ɣöö nyiec na kä Nathir. Cuɛ bä raar. Nukɛ cäŋ däär ɛ teny ma mi cärä kɛn tämɛ nɛmɛ ŋot ɛ tëë kä social media. Lär ɛ kumɛ kac left and right, left and right. Cuɛ Riɛk Macar cuɛ support. Cuɛ lar ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri bä baam. Ca nɛmɛ bi lɛl inɛ. Ja thi̱n män tämɛ. The most followers kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä page Linda. Ma thilɛ ja̱ŋ kɛl mi däär ama jiɛc ɛ bɛ Linda ɛ bɛ attack. But kɔn ti kɔn nyit nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛ kulɛ can kɛɛl kɛ nyiee maari kɔ tin di̱t kɛ man dämani kɔ kɛ mani kɔ. Because wa thilɛ nyiee nuɔ̱ɔ̱ri mi bi tekɛ voice ba na gok. Kɔn di kulɛ dee kɔn kulɛ a nhɔk ni wä ba kɔn support naadi kä ci kɔn a support ma raan a ruac ŋäcɛ mi lɛlɛ. Ɛn raan, you know exactly what are you doing. Linda mi ɣɔr nuɔ̱ɔ̱ri 24/7. Ɛŋu mi ci yɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn tin lar ɣöö kumɛ South Sudan ɛ kumɛ dan? Ɛŋu ciakɛ päl mi lɛl kɛnɛ mɔ? Kuoth amɛ ruac kɛ politics South Sudan a little bit. Kuoth ciɛn gak dɔ̱ŋ ba gak muɔlä. Kɛ duaar mɛ ruac kä Australia ni kɛ puɔ̱nydä. Nyamɛn ci thok dɔtɔɔr gua̱a̱mɔ. Mi yɛ lɛc kɛ luäŋ ɛ ɣöö toth kɛ. Ciɛn ɛ ŋäc ruetdɛ walɛ te ŋut i̱. Let me leave that on the side. Kuoth ciɛn gak. Ma raan kɛ kɔn i̱ ti luth rɔ. You grown people. Go̱o̱r kɔn i̱ change kɛn respect. Gua̱a̱th ɛn daanɛ wä raan thi̱n. Biɛ päl wä. Topic ɛn pay ruac kɛ kui̱dɛ yɛn gaat i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Nyit i̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ ti kɛ nyit i̱ ti gɔw. Gua̱a̱th ɛn daanɛ ca ji̱ kuɛn thi̱n. A cäŋ a jur ci wä thi̱n ɔ. Biɛ make sure ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱r community biɛ represent. Ca lat myself. Ti gat i̱ kam ɛn gua̱a̱mɛ i̱ ciöt ɛmɔ ci rɔ cɔl i̱ Tiɛŋ Muɔ̱nyja̱ŋ. An ta̱a̱ kɛ gem lual mi kɛn yɛn ɛnɛn. Gua̱n gatdä kɛn yɛ luc kɛɛl. Ŋuɔ̱t rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Lɛ̈ɛ̈l yɛn yɛ ɛn puɔ̱ny nyiɛth ɛ puɔ̱nydɛ. Ko ɛn kuɔn ɔ mi ciaŋ anɛn thi̱n bia ŋa cɔl i̱ ciek gɔ̱r. O te nɛ mɛnɛ. Lɛ̈ɛ̈l yɛn yɛ ɛn puɔ̱ny nyiɛth ɛ pa̱ny. Ko ji̱n ciɛ bi jakä ɣöö bi ŋä control ala ji̱n. Ko think about it ni mëë ta̱a̱ nhiamdɛ. Ɛn wut jäŋä. Jɛn ɛ guɔ̱rä Riɛk Macar kɛ guur in di̱i̱t. Cual kɛ ciötdä ni nyɛ baŋ Macar te in dhit go̱n ka̱rä mɛ cɔl i̱ Tiɛŋ Muɔ̱nyja̱ŋ. Nɛ mɛ la̱rä ɛ gem puɔ̱nydɛ ɣɔakni kɛ ɣöö mi ci rɔ yiël kɔɔrä ba nyuɔ̱th i̱ gɔaa. Lɛ̈ɛ̈l ɛ aŋa̱cä just to hurt you. Because two can play that game, right? Nyieth puɔ̱nydɛ ɣakni thilɛ mi dɔ̱diɛn. Mi nyieth i̱ nyiethä. So mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ti cikɛ cu, cikɛ cu, cikɛ cu teni kɛnɛ ba bini. They try their best. Thilɛ män ti jurä ti da̱r liak ɣöö i̱ tëëkɛ män wärä la̱ny kɛ no, no, no. That tëë piny baŋ, right tëë piny baŋ, leadership tëë piny baŋ. But lakin respect kɛ ɣöö bi cɔw ti jakä ɣöö ba leader kä cieŋ. Cɛ män wärä jakä ɣöö tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ jia̱ckiɛn. Thilɛ raan riet. Bi wut nuɔ̱ɔ̱rä nɛn i̱ yɔw wëë kuɛn kɛ nyɛ jurä. La bɛlɛ ni jɛ. Lɛpdɛ la käny raar la länyɛ ni la wandan la gɛɛr kɛ riey. Ɛ jɛn i̱ a Kuoth kä ca turuk. Kä mi tëë kɛɛl kɛ nyaadiɛn. La guic ni jɛ la ɣöö lam ni a rueedi ɛ bi yiër kä bi gaar rɔm. Bɛ lɛɛr ba wa lat. But ku wun wärä lɛ nɛ la ɣöö cɛ kuɛn kɛ nyɛ jurä. La gɔɔk ni rɔ ji̱n i̱ jɛ la turuk. Because wun mi cial wun wärä tëëk ɛ low self esteem. Cɛ guic ɣöö wut guic ni ko̱r in da̱a̱n i̱ Kuoth ɛ cakɛ. Ca ŋäc ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëëk mi Kuoth ɛ cakɛ. Mi la duŋdu ji̱n do̱r ɛmɔ. Guicɛ, guicɛ, guicɛ. Guic thiep, guic thiep ɛmɛ. Malɛ kɛ run waŋ Dinka ɛ kɛl. Kuël ɛ guic bɛ. Bi wun wä ri nɛ la gɔɔk rɔɔdɛ mi ɛ kuɛn ɛ nyɛ bär walɛ nyɛ ja̱a̱n walɛ nyɛ wun duŋni walɛ nyɛ ŋukä. Biɛ nɛn gɔɔk rɔ. Kɔn nyit in wä ri tiri. Mi cäŋ ca ji̱ kuɛn ɛ wut jurä. La ja nyuth jɛ gɔaan ɣöö ji̱n bi nyuur kɛ tharu nɛmɛ. Bi ji̱n a husband nhiamdä. Mi ken ji̱n a husband, ɛ ken ji̱n a husband nhiamdä. I'm leaving. Because tani kɛ dignity mi pɛt mi cärɛ kɛ nyär cua nyimaar ni Puɔ̱t Makuëë. Duŋ mi kun a rɔɔdiɛ la guäc ɛn tämɛ nɛmɛ dee ni wun ni nuɔ̱ɔ̱ri jakä ɣöö dee kɛn ɛ man. Dee wä nyuur gua̱a̱mi. Dee ni leadership dee ni ɛ guäl. Let me put that on the side kɛ bä wä kä nyiŋä. Ɛ bämɛ mɛ a yuɔrä. Ɛ ji̱ Gambɛl. Gaat di nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn. We don't wanna hear what are you guys are saying. Social media. Ala mal gɔaa. An a raan malä. Mi kiɛn yɛ luäŋ kɛ ɣöö bi understand. Män rɔɔdu ruɔt kɛ cäŋ kɛl. Trying to understand me. Ɣöö ca lar ɣöö a raan malä. Because a raan palä. Ciɛn a go̱r ɣöö tëëkɛ ram mi dee li̱w. I̱ ba näk a ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö cɔɔl ŋä a nuäär wee walɛ ŋä nuäär cuni thilɛ a problem kɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Go for it if that's what gonna make you happy. But I know what I'm doing. A mal kä rɔaadɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ ɣöö raan mi cɛ li̱w ca luäŋ kɛ ɣöö ba luɔ̱c jɔk. Kumɛ South Sudan ɛmɛ mi ruacɛ kɛ kumɛ South Sudan. La ruacɛ kɛ ti ŋuan. Kä bä luny jɔk kɛ ti ŋuan bä. Ɛ ɣöö kumɛ ëë duundan kɔn diaal. Mi tëëkɛ mi la riɛk thi̱n. Ɛ kɔn diaal canɛ ro̱ŋ thi̱n ɛ banɛ wä kup banɛ change. But kumɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔn kɛ dup ti ŋuan. Ɛn ɣöö laarɛ jiɛ ci kumɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔn kɛ dup ti ŋuan, I'm gonna put that on the side. Bä jäkä la topic one day. Bä ben kɛ kui̱dɛ. But a ba kä ji̱ Gambɛlɛ. Ŋän dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth ku ca yɛn diaal. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ti cu million and thousand ɛ ɣöö ca yɛ wä luɔ̱c jɔk kä cia kua̱rkun. Cia liŋ kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö ci ruac Kuɔth ɛ lar ɣöö li̱eŋ ruac nöŋ ɛ ka̱n ɛn ɣöö cia luny jɔk. Ɛ cia bä nyuuth dho̱ri̱kun ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö a raan malä. Kɛ ɣöö duŋ mi ken yɛ luny jɔk kɛn bär. Thilɛ ram mi dee tëk kä kɛ ɛ cäŋ ɛ kɛl. But kɛ ɣöö a raan malä ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ca yɛ luäŋ kɛ ɣöö ca yɛ luɔ̱c jɔk. Ɛn min kula riɛtdä kä yɛ. Ɛn ɣöö kɛn bär cikɛ rɔ rial kä puc ɣöö ci kɛn a lar ɣöö ɛ puthɛ. Nuääri this time. Bi nɛy kɛ jakä ɣöö bikɛ loc ni kä Bentiu. Gua̱a̱th ëë bäkɛ thi̱n. Nuääri ti ɛ bäk kä Bentiu kɛ ji̱ käny. Kɛ ɣöö kɔn jiɛn kɔn kä Bentiu kɛ 1850. Ram mi kui̱c history, please read some book. Kɔn diaal jiɛn kɔn kä Bentiu kɛ 1850. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëë dan ëë ci kɔn ben dhɔr ji̱ käny thi̱n. Kɛn kɔn rɔ bɛ liŋ kɛ bär, but kuän kɔn ëë ben day kɛ kɛ. Kuän kɔn ëë ben day, but kɛn kɔn rɔ liŋ kɛ kɛ. Ku bär cɛ ja go̱rɛ bɛ te kɛɛl kɛ raan. A cäŋɛ kä ruaadɛ. But nuääri ɛ kɛn i̱ canɛ cäŋ kɛɛl, canɛ cäŋ kɛɛl, and then bär bikɛ move jiɛn kɛn, and then bia kä guɔ̱ɔ̱r, bikɛ move jiɛn kɛn, bia kä guɔ̱ɔ̱r, and then cieŋ diaal ya ba̱ny yɛ. Banɛ yiëk cäŋ kɛɛl, lo̱k yɛn ɛ wala nhɔk ɛ lɛt jɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. Lo̱k yɛn ɛ wala nhɔk yɛn ɛ banɛ cäŋ kɛɛl. Oh, no, no, no. Ci nɛy tɔ diaal ɛ tɔ̱ ci nɛy ɛ go̱o̱r. We wanna live alone. Bi na nyieny, bi na rɔ näk ba lat, bi na nyieny, bi na rɔ näk ba lat. Mun diaal in kɔn, mani mëë ci bär rɔ bath thi̱n cikɛ jiɛɛn. This year. Mɔ ruacɛ kɛ yɛ mɔ. Thilɛ bär mi a dhɔrɛ. Thar Gambɛla dan cɛ thiäŋ. Ama mɛ ruac kɔnɛ. Ruacni tin thap thap ti lat yɛn kɛ i̱ Gaa-jaak, Gaa-jiök. A jɛn a kuay la dɔl kɛ jɛ. Because ciɛ dual din, ciɛ dual ɛn ɛmɔ. But peace mi go̱o̱r jɛ biɛ nöŋ ji̱ raan biɛ lar ɣöö kalas, cä gua̱a̱ lɛn cä liŋ, cä kuäärä cä liŋ, cä nɛy tin kɔn tin la nɛɛkɔ tin te kä kumɛ cä kɛ liŋ. Simple like that. Because kɛn ko̱ri ni pay yɛn kɛ tɛt yɛn thi̱n yɛn diaal. Ɛ thuk duël kɛl kä ruaadɛ, ɛ jɛn ci rɔ cɔ̱t jɔkɔ. But lakin ci bär a lar i̱ cä ŋɔaŋ. Nuääri diaal ɛ kɛ rɔɔdiɛn wec kä Ethiopia. Mään tämɛ nɛmɛ ɛn message ɛmɔ. Kɛn ɛ jiɛn lo̱cnikiɛn. Ɛ kualɛ kueth kɛ jɛ pan kä jɛ ɣöö yɛn ɛ bi tɔ̱ ɛ tandari. Ku yɛn rɔ la gɔany kärɔ derɛ kulɛ kään i̱ ca yɛ kulɛ dɔl di uncle wi̱c yio̱w gi̱lɛ. Kä cɛ la ban ga̱a̱c kɛ na kä na mɛ pay kɛ dee ka̱th ka̱th pan kä yɛ. Rɔ̱ɔ̱n ikɛn. I̱ kam dak kɛ bär thilɛ malic tämɛ cikɛ rɔ lɛn la wä ruacni kɛn pany ti̱ti̱ thilɛ yɛn ka la ti guic kɛ kɛn i̱ diaal. You guys need to stop. Thilɛ yɛn ka lat ti guic kɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw kä kua kä recorded kä kua kä gɔ̱r kä piny. Ala peace thilɛ ram mi lo̱kɛ. Tëëkɛ dup ti ŋuan ɛ puc ti dee peace dee go̱r kɛ kɛ because Nuääri ŋuan ni kɛn kä Ethiopia. Ŋuan ni kɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ daan bär ɛ community mi tɔt. But cɛ lat kɛ thok dee ɣöö cä ŋɔaŋ. This time thilɛ Nuäär mi go̱o̱rä Gambɛla mama ruac kɔn ɛ lat bärɛ. Jɛn ni thilɛ Nuäär mi go̱o̱rä Gambɛla. Ku rɔɔdu kueth yɛn ɛ gat guur walɛ ŋu. Ma guɛni yɛ lat duaar i̱ pen ni läkiɛn. Thac, thac inɛ. Lo̱k yɛ walɛ nhɔk yɛ. It's up to you. Ɛ lith tëëkɛ wɛy mi dɔ̱diɛn mi ba mal nööŋ kɛ jɛ. Ɛ lith mi tëëkɛ wɛy mi ba mal nööŋ kɛ jɛ. Jiɛn i̱ ji̱n Gaa-jiöku. Loc ji̱ Gaa-jiöku. Ba ciɛ muɔɔr lɔ näk ni Gaa-jaak wala kɛ ɣöö ko̱r kɛnɛ thuɔ̱k lɔc bär mi ruac kɔnɛ. Mi kui̱ yɛn ta̱a̱ kaak kaak ɣöö ɛ ko̱r ca tɛt, ɛ tɛt ciɛ ŋak, ɣöö te ciɛ ŋak jɔ̱ɔ̱r. Ay, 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 ay. Ɛ kɔn Gaa-jaak, ɛ kɔn thiäŋ te ŋu, ɛ dɔ̱r nɔ ɛ liw. Dual kɛ ni yɛ bär. Ɛ jɛn ɛn kui̱ yɛn kɛ la nɛn ala wä kɛ kä ɛn i̱ Nuäär mi ci wä kä show. Show dä. Ci kɛn a guic kɛn ciɛ na̱a̱r because ŋäc kɛn I'm very spicy because cien puɔth a cien a nhɔk. Ruac ɛ lan mëëdan ya lar ɣöö nɛnɛ ciɛn Bär ciɛn kɛ bi support, ciɛn Nuäri ciɛn kɛ bi support because go̱o̱rä mal. Banɛ tämɛ tëëkɛ ni di kulɛ gak ɣöö di kulɛ kään ca yɛ dɔl di kä naath ka̱n ni kɛɛl thilɛ gua̱a̱m cieŋ raan kɛn jiɛn. Tɛmɛ ni ɣä ko̱ŋ ni kuany. Cɛ pua̱t ɛn ɛmɔ ba̱r kɛɛliw. Wen ni kä pok kɛɛdɛ jathin. Kɛn jiɛn ɛ ba̱r kɛɛliw, jiɛn ɛ ni kä ji̱ ɛ dhɔr ciɛ na̱a̱r kɛɛliw piny cal ɛ wen ni. Cɛ lar ɣöö bä mi yɛl ɛ Nuäärä ba woc. Mi cɛ jɔɔc ɣöö ɛ peace cuarɛ lɛ kueni rɔ lat ɛ peace. Cɛ ri kɛ thuɔ̱kdɛ. Ka a thil mi lɛ rɔɔdɛ lɛ nyɔk. A thil mi lɛ rɔɔdɛ lɛ nyɔk. Because mɛ naŋ na rɔɔdiɛn ɛ deth ɛn ɣöö i̱ ɛ ŋa, i̱ ɛ ŋa, i̱ ɛ ŋa. Mi ci Gaa-jaak pi̱i̱th nhɔk ciɛ luɔn ɣöö cikɛ te ko̱o̱r pan kä jɛ cikɛ rɔ defend ma ci Gaa-jaak na näk, cikɛ bä näk kɛn Gaa-jaak. Gaa-jiök cikɛ bä näk kɛn Bär, cikɛ Gaa-jiök näk, cikɛ Gaa-jaak näk. Min kuany yɛn dɔ̱rä la bä lat i̱ ŋak for peace ɛŋu gɔny na rɔɔdiɛn kɛ jɛ mɔ. Kä mi cia li self defend ɛ self defend wala cia na wa attack nɛy ti bikɛ rɔɔdiɛn defend. Ɛ nyin dɔ̱rä a lät. Ɛ ji̱n Nuäär Gaa-jaak wala ji̱n Nuäär Gaa-jiök. Ci kɛn a lar fuck it te yɛn ko̱o̱r ŋäcnɛ yɛ one by one. Kɛn ciö nɛn ni diaal tëë go̱o̱r kɛ ɣöö ba attack kɛn ni te Gaa-jaak te dhɔlkiɛn thi̱n. Kä te Gaa-jiök te dhɔlkiɛn thi̱n. Ɛŋu moc yɛ rɔ kɛ kathara mɔ? Ɛŋu lɛ yɛ rɔɔdun ɛ gɔnyɔ? Kɛ nyin dɔ̱rä kɛnɛ kui̱ny ŋɔaani kä tha̱a̱ŋ nath. Raan bi ram ɛmɛ biɛ wä lar i̱ jɛn tuɔɔk ko̱r ɛ kɛ ŋu kä ŋa̱c kɛ yɛ. Mi cual kɛ yɛ Nuääri kɛ yɛ Nuääri period. Ŋu lat kɛ nyin dɔ̱rä mɔ? Mi la na ɛ kɔn ci ni pi̱i̱th nhɔk ca ni ŋak. Ci ni bi lɛ nyieny kɛ yɛ. Cɛ thuɔ̱k. Ciɛ dual. Ciɛ dual. Bat ɣöö bi na la baŋ, bi nɛy la baŋ ga̱a̱c. Kä na mɛ lɛn kɛ rɔ lɛ lɛp piny kä rɔmɔ. Kä what the hell? Kuɛ la dual wala kuɛ la ɣöö bi nɛy ti thok duël la dɔ̱diɛn mɛ bi la wä tekɛ riɛk. Wala ɣöö go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba kulɛ wä kɔn ciɛ ŋak kä gɔw ni nɛy kɛ Bär wala gɔw ni nɛy kɛ Buny. Wala gɔw ni nɛy kɛ do̱r kɔ̱kiɛn. That's some bullshit right there. Kɔn ji̱ kumɛ ji̱ South Sudan wi̱c nɛy. And we hear exactly. Mäni ɛn kumɛ South Sudan ŋäc nɛy kä Nuääri diaal ɛ ti ɣöö ɛ Nuääri diaal dee Nuääri diaal sell out. We all know this. Cuarɛ pär wec ɛn ciek ja̱ŋ a yɔ. Dɔ̱ŋ tëëkɛ Nuäär mi da̱a̱ wä ëë i̱ ŋu ŋu ŋu. No. Ŋa̱ raan kumɛ kä ɛn ciek ja̱ŋ. Ɛn ram mi lät kɛ puɔthɛ kä Nuäär ŋäcnɛ very well. Cuarɛ nyin dɔ̱rä lät. Gɔny naar for what? Bär cualkɛ kɛ Bär. Yɛ Nuääri kɛn ciɛ naarä ni Bär. Cɔl kɛn yɛ Nuääri. Mi tëë Gaa-jiök wä lar ciɛn te thi̱n. Ɛ duŋ Gaa-jaak ba dɔl ji̱ kä ba dɔr ŋa̱c kä ba ji̱ dɔl kä ba ji̱ buy. Kä mi wee tɛk Gaa-jaak bi ɛ lar ɛ ciɛn te thi̱n ɛ duŋ Gaa-jiök ba ji̱ dɔl. Bi raan tetdɛ cuɔn ɛ kam yɛn iku ba ji̱ buy. Te rɔ yikɛ make sense cuarɛ na moc ɛ headache. Guaani peace. I support peace. Yɛ mëë cä lat. Cuarɛ nyin dɔ̱rä lät. Ɛn te mɛ bar yɛ rɔ lɛk kuɛ jakä kui̱ yɛ ruac kɛ tɔk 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 tɔk. Teni lec teni lep kun ɛ ŋɔl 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 ŋɔl. Puɔthɛ kalam farik. What are you guys talking about? Ci nɛ yɛ liŋ. Kä nɛy di kɔŋ ti. We don't hear you guys. Cuarɛ nyin dɔ̱rä a latdɛ kä ciarɛ duekä rɔ. What the heck? Yɛn Gaa-jiök yäŋ jiɛn yɛn ɛn tämɛ nɛmɛ mi ken Bär, mi ken Bär, mi ken kɛn ɛ kɔn lar ɣöö nɛnɛ mi cɛ kua̱r mal canɛ ruac. Ŋuɔ̱t ɛ bakɛ lɔ näk ɛ Gaa-jaak ɛ Bär. 'Cause Bär are not playing this time. Okay. Cua rɔɔdun ɛ kɔak kɛ nyin dɔ̱rä baŋ bäth. What the hell? Kä diaal tɔ̱ kɛ nyin dɔ̱rä. Ma mi ɛ ben ɛ peace, a la peace. Thil ram mi lo̱k peace. Kamɛ ni kun diaal yɛn in a good comment, I don't care. Ma kɔn kumɛ South Sudan. A wa kä ji̱ IO. Okay. Jiɛ gɔni yɛn gat Ethiopia wä cuarɛ nyin dɔ̱rä lat kɛ män kun kɛɛl kä social media. Thilɛ nɛy thi̱n kɛ ŋu ba Bär wä jiɛ gu thil nɛy thi̱n kɔn ciɛ ŋak. Fuck that. Ci Bär a lar i̱ nɛ kɛɛr kɛ Nuääri ɛ kä loc kä Bentiu kɛ ɣöö kɛn kä Nuääri. Ti la ji̱ käny kɛn diaal bä kä Bentiu. Dho̱o̱r diaal in kɔn especially dhɔr Gaa-jaak is belong to Anyuak. Ɛ jɛn dhɔr in kuan go̱o̱ri jɛ kɛ nhiam. Ŋu lat yɛn ɛ? Kɛn dho̱o̱r diaal in kɔn. Ɛ kɛn dho̱r Gaa-jaak diaal in kɔn bär go̱o̱ri kɛ kɛ nhiam tɔ̱, we need our land back. Mi bee la peace, a ba la peace kɛ ɣöö dhan a like peace. A wakä ji̱ IO of South Sudan. Ruac Lul Kɔŋ. Min kuäth yɛn ɛ yɛ Lɔw. Ayo, ŋu ci ruac Lul cɛ nɛmɛ cɛ bɛ lar ɔ. Raan, let me talk about the system of the United States of America, kua kä Western world. Let me say that when I'm a reporter. My job is to report stuff. That's my job. Ca ŋa hire kɛ jɛ, a government. For example, mi ca ji̱ jiök, you must go and report this message. Well, mi ci a go̱r bi a report, then you lose your job or somebody else will do it because you are a reporter. You gotta report. You go and take it. Especially mi thäti kɛ kuän kä kitchen. Ci gaat ben ɛ kuän ɛmɛ no̱ŋ ni ɛ ŋak ma bi jiɛɛn bi kuän bi ɛ wä no̱ŋ ŋak. Ruac Lul Kɔŋ, that is job. Ɛn ɣöö jiök yɛ any area mi ca käp ɛ ji̱ SPLM opposition. Ma we coming, the government. That's his job. He's not the one that making a decision. He's a reporter. Min kua ilɛ kueth kɛ jɛ, I don't know, mi ci na rɔ̱diɛn ɛ liŋ sometime. Min kua ilɛ kueth kɛ jɛ. Kä dee appreciate ni jɛ ji̱n mi ti kɛ gɔl. Kä area ni diaal kɔn tin ca naŋ a ji̱ IO. Ma naŋ gatdu kɛnɛ ciekdu. Wucɛ as soon as possible. Ɛn a tɛm mi ta̱a̱ kɛ ciɛ ma rɛy lɔkä. Let's say that my mom, she's there. Gua̱a̱th dan area ni diaal ya naŋ a ji̱ IO. Kä cä ruac mi cä rɛ kɛ ruac mɔ, cä liŋ kä ram mi bi ben anytime soon, ma di gaat kä di kɛ woc. Min ku yɛn dho̱o̱l mi lɛ kueth kɛ jɛ ruac mɔ bi ɛ bä lat. That's his title. He's giving a message to you guys. Ko ɛn IO cian ɛn cɛ area ti ŋuan cɛ käp, cɛ käp mani thɔr biɛli kumɛ kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ ŋu. Ma the government is coming to deal with the IO. But the government, jɛ ruac ɛn la Lul dämandanɛ ni Lul Ruac Kɔŋ. The government sick and tired. Kɛ kua accuse ni ciaŋ ni wä nɛnɛ näk innocent or civilian people. Cɛ lar wä, let me warning you, the civilians. Area ni diaal in kɔn tin ca capture ɛ ji̱ IO. Wä jɛ gaat kun thi̱n because it's not over. Min ku yɛn dho̱o̱l ɛmɛ lɛ wä bɛl kɛ jɛ. What is doing wrong? 'Cause that's his job to pass the message. Huh? He's passing the message. That's his job. And then mi bi ɛ kuɔ päl, if you have to ignore it, well, ignore it for your own risk. And tomorrow, do not say that the government, they're not warning us. My government warned you already. Woc gatdu. Let leave IO alone. Let the IO opposition celebrate. We are the government. We coming to deal with them. Now, ku yɛl a bä ŋa̱a̱k kɛ wut. Hey, huh? Ɛŋu dee ruac ma bä lat? 'Cause that's his job. The reporter. Not the decision maker. Because raan mi a gua̱n tɛɛru, you fighting with mi nyieenyɛ kɛ ji̱ in tämɛ nɛmɛ, ɛ nyieenyɛ kɛ ji̱. Ci ŋäc joc, ci ŋäc joc. Ma bä rɔ wä rialikä. Wa ben, bä ben kä ji̱. Ci ŋäc joc, ci ŋäc joc. Bi lɛ wä joc, walɛ te nɛmɛnɛ. A jɛn ta̱a̱ tekɛ SPLM opposition, not belong to the Nuer community, is a political party under who? Under the Vice President of South Sudan, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. The government is fighting itself, right? Min kuay la jiök kɛ cuay a la larɛ i̱ White Army i̱ kɛnɛ SPLM opposition i̱ thilɛ kɛ dääk, dääk kulɛ thil dääk i̱di nɛmɛ political party. Who is Riek Machar, Vice President of South Sudan? Who is SPLM opposition?